nun al programmero do bonvenon al ĉiuj. Mi nun prezentos al vi prelegeton pri la unuaj satanoj. Do mi partigos mian ekranon. Do vi ĉiuj konas tiun bildon de la centjariĝon kiun Przemek kreis por prezenti la kongreson. Kaj fakte do tiu ĉi bildo estas farita surbaze de la foto de la partoprenintoj en la unua SAT-kongreso. Do mi klopodis iom retrovi en diversaj historiaj dokumentoj, kiuj nun estas alireblaj, kiuj estis precize tiuj kamaradoj, do mi ne sukcesis trovi ĉiujn, sed almenaŭ kelkaj mi deziras nun elstarigi por unue omaĝi al ili, ĉar se ni nun povas jubilei, tio estas dank al ilia laboro, kaj due por montri ke la naskiĝo de SAT vere estis kolektiva laboro kaj ne nur io kio eliris tutpreta el la cerbo de Lanti. Do en la protokolo de la unua numero de Senatieca Revuo fakte troviĝas raporto pri tiu ĉi fondkongreso. Do tiu gazetartikolo estas konsultebla sur la retejo de la Aŭstra Nacia Biblioteko, kiu ciferadsigis grandan parton el la malnovaj numeroj de Senatiulo kaj Senatieca Revuo. Kaj vi povas vidi ke do tiuj kreintoj de SAT ne venis el nenie, ili fakte estis membroj de la asocio Liberiga Stelo, kiu refunkciis dum la 2 jaroj jam antaŭ la fondo de la kongreso, kaj jam ni havas tre aktualan aferon, ke homoj foje alvenis en la kongreso ne sciante pri kio temas, sed tamen petante voĉdonadon, pri kio la protokolanto iom plendas kaj opinias ke estas iom troiga afero, kaj do kiel ĝis nun ĉiuj en la kongresoj de SAT havis la rajton esprimiĝi, doni sian opinion, sed kompreneble nur decidrajtaj estis la laŭregulaj membroj. Vi ankaŭ povas vidi ke kamaradoj el diversaj landoj ĉefe en Eŭropo partoprenis, sed ne nur Eŭropo, estis ankaŭ unu satano el Aŭstralio inter tiuj unuaj membroj. Kaj oni ankaŭ povas konstati ion sufiĉe strangan fakte en tiu resumo. Tio estas ke la protokolantoj ne atakas rekte la neŭtralismon de UEA, sed eĉ la homaranismon de Zamenhof mem, kiu tamen ne estas ekzakte la oficiala doktrino de UEA, sed ĉe la alia flanko oni ankaŭ povas konstati ke la fondintoj de SAT, eĉ se inter ili estis multaj komunistoj, estis tre atentaj klopodi por ke la asocio ne fariĝu 100% komunisma organizo, kaj tio jam estis do punkto en la fondo de la asocio. Do rilate fondintoj, do unu homo kiun supozeble ĉiuj kapablas rekoni sur la kongresfoto estas Eugeno Lanti. Do pri li mi ne bezonas diri multon, ĉar ĉiuj konas lin kaj lian vizaĝon. Vi scias ke la fondotekstoj por la fondo de SAT estis grupigitaj en tiu broŝuro For la neŭtralismon, kiun li cetere subskribis sur interesa plumnomo Sennaciulo. Kaj en tiu tempo li ankoraŭ ne estis Lanti, fakte li ankoraŭ estis Eugeno Adam, kaj ĝuste pro tio ankaŭ li estis la unua satano laŭ matrikulo, ĉar la unuaj satanoj estis aliĝitaj laŭ la listo de matrikuloj. Do alia gravulo inter la unuaj literoj de la alfabeto, tio estas la duobla dek unu, tio estas Lucien Bagné. Do li estis vere tre grava fondomembro de SAT, do kiam li mortis, eĉ UEA skribis en sia gazeto ke li estis la konscienco de SAT,
kaj do li estis ĉe la fondo, li plu estis poco anno okaze de la Sat-Kongreso en Parizo en 1949, kiam oni restarigis la asocion post la granda rompo de la dudeka mondmilito, kaj ĉi tie vi vidas foton kiu aperis ankaŭ en Senatieca Revuo, kiu montras ke daŭre en la sepdekaj okdekaj jaroj li daŭre estis aktiva en la sidejo de SAT, kaj senbrue sed persiste fakte zorgis ke la asocio havu firman administran fundamenton sur kiu ni daŭre baziĝas nun. Kaj inter la lastaj kunlaborantoj de Lucien Bagné en la POCO estis Guy Cavalier, kiu ĵus nun emeritiĝis kiel POCO anoj post 40 jaroj da funkciado, sed kiam li eklaboris, kiel mi diris pasintjare, li daŭre estis kolego de Lucien Bagné en la POCO. Do estas tamen sufiĉe granda continueco en nia asocio, kaj mi ankaŭ menciu ke la dua plej malnova membro nun en SAT estas Jobo do Jacques Bagné, kiu ankaŭ estis POCO ano kaj estas la filo fakte de Lucien. Kaj la tria el la fondinta triopo estis Ludovico Glodo, do li estas iom malpli konata, ĉar li mortis pli frue ol Bagné en 1952, sed ankaŭ li estis tre grava inter la fondintoj de SAT. Do ĉi tie vi vidas lian foton kadre de la fondo kongreso. Tiu ĉi estas la foto kiu aperis en la nekrologo pri li en la bulteno de SAT Amikaro, kaj en tiu nekrologo Bagné substrekis la fakton ke kvankam Glodo estis tre diskreta homo, li ege estis atentema pri ĉiuj manovroj kaj klopodoj transformi SAT al io alia ol ĝi estas, do asocio ligita specife al iu politika partio ekzemple, kaj do dank al lia atentemo plurfoje SAT evitis fali en tiun rifon. Kaj inter la gravaj kontribuoj de Glodo estas la produktado de la historio de SAT, do li estas unu el la kunverkintoj de tiu historio kiun ni reeldonis antaŭ nelonge, kaj en la antaŭparolo ni substrekas ke li aparte insistis por ke oni enmetu en tiu ĉi teksto diversajn eltiraĵojn de la tiamaj diskutoj. Kaj kvankam ŝi ne ĉeestis en la fondo kongreso, mi devas mencii ke lia kunulino Glodino estis ankaŭ tre aktiva satano dum longa tempo, kaj inter alie mastrumanto de la libroservo de SAT Amikaro ĝis la jaroj 60. Alia tre grava homo en la fondo kunveno estis Lucien Lora, do tiu kiu ĉeestis la prelegoj de Javi en la virtuala kongreso aŭdis pri li, ĉar li estis fakte granda fakulo pri marksismo, kiu tradukis diversajn verkojn, ankaŭ verkis la antaŭparolon de la unua eldono de la Komunista Manifesto, kiun SAT eldonis, kaj do en tiu tempo li estis korespondanto de Franca Komunista Gazeto en Berlino, do li estis membro de la Komunista Partio, vivis en Sovetio dum preskaŭ jardeko, kaj de tie povis de tre proksime observi kiel misfunkcias la sistemo, kaj do en la fino de sia vivo, kaj jam ekde la 30 jaroj fakte li iĝis forta kontraŭulo de Stalino, kaj inter alie verkis tiun broŝuron pri rusa imperiismo en la jaroj 50, kaj verŝajne estas unu el la kunverkintoj de unu el la maloftaj komunaj protestleteroj de SAT kaj UEA ĝuste kontraŭ Stalino en la 50 jaroj, kiam okazis tiu lingva debato dum la esperantistoj estis mem mortigitaj. Kaj tie vi vidas Lora multe pli malfrue, kiam li prelegis dum kongresaj universitatoj, ĉu en SAT-kongresoj, ĉu ankaŭ en kongreso de UEA. Kaj vi vidas ke li aliĝis iom pli malfrue fakte ol la unuaj fondintoj, sed tamen li ĉeestis la fondo-kongreso. Do alia grava homo en la fondo de SAT estis Robert Guilleneuf, do li estis orfo, lignaĵisto,
facte protectato dell'anti, che presque commence consideris lin kiel sia lia spirita filo. Kaj li ankaŭ vojaĝis al Sovetio, kie li pasigis jardekon, do plenumante diversajn postenojn de manlaboristo ĝis mastrumanto de sufiĉe ampleksa kombinato. Kaj do fakte li estis la ĉefa informofonto de l'anti por lia fama verko Ĉu socialismo konstruiĝas en Sovetio. Vi vidas ke aperas du aŭtornomoj, l'anti kaj Yvon estis la pseŭdonimo de tiu Guilleneuf, do kiu fakte vivis ĝis la jaroj 96, sed forlasis Sat plene post la dua mondmilito. Alia grava ĉeestanto en la fondkongreso estis do el Germanio Ricardo Lerchner, kiu estis fakte unu el la dungitoj de la Sat-oficejo en Leipzigo, kaj do tiu oficejo ekfunkciis en la jaro 1921 jam, aŭ 22. Tiam senaciulo estis presita en Germanio, kaj do la oficejo funkciis ĝis la alveno ĉe la povo de la nazioj, kiuj devigis fermi la oficejon kaj eĉ detrui parton de la dokumentoj. Ah oui, c'est simplement pour... Bah, oui, mais peut-être ça te dira, non? Tu crois pas? Ça y est. Pardon, mi vidas ke iuj bruas. Alors, bah, c'est bon. Je ne sais pas si c'est bon. Shana, ĉu mi povas transdoni al vi la mastro? Yes, sen problema. Ĉar se ne, mi ne sukcesos ĉiam fari samtempe. Bon. Et là, tu entends quelque chose, non? Ben non. Ah oh là, ben oui. Là, ils sont en train de faire je sais pas quoi. Ils ne parlent pas, la personne ne parle. Oula, ils ont des problèmes là, à mon avis. Do jen mi ŝanĝis, mi pardonpetas por la teknika problemeto. Do mi estis parolanta pri Lerchner, do kiu estis la ĉefa administranto de Sat en Leipzigo en la 30-kaj jaroj, kaj li ankaŭ tie laboris kun alia grava satano, kiu ne ĉeestis la fondkongreson, sed kiun oni nepre devas mencii en jubilea prezento. Tio estas Barthelmess, kiu fakte kiel Bagné deĵoris en la Sat-sidejo ĝis la jaroj 80, sed en la komenco fakte estis dungito de Sat en Leipzigo, kaj dum siaj laborpaŭzoj kun Lerchner ili verkis tiun lernolibron Petro, kiu havis ok eldonojn, kaj la lasta eldono aperis en la jaro 1957. Alia grava paro fakte estas do Paulo Kökeritz kaj lia edzino Anna. Do mi diras paro, ĉar fakte la edzino aliĝis tuj antaŭ la edzo laŭ la alfabeta ordo, kaj en la protokoloj estas nur indikoj pri Paulo Kökeritz, sed certe li ne povis fari ĉion kion li faris se li ne havus apogon de la edzino. Kaj do tiu Paulo Kökeritz fakte inter alie organizis internacian antaŭkongreson de laboristaj esperantistoj en Dresdeno, kelkajn tagoj antaŭ la Sat-kongreso, kaj do fakte tiu antaŭkongreso estis tre grava por konvinki kelkajn germanajn aktivulojn pri la fakto ke Sat devas esti kreita kiel sennacieca asocio kaj ne socialisma internacio. Kaj ankaŭ dum tiu antaŭkongreso aperis en la rezolucio de la kongreso tiu frazo: Sat kies celo estas utiligi Esperanton praktike por la klasaj celoj de la laboristaro tutmonda. Do tiu ĉi frazo daŭre estas en nia statuto, kaj ĝi estis la produkto fakte de la kundiskutantoj de la antaŭkongresano. Kaj poste dum la Sat-kongreso mem oni klarigas en la protokolo ke Bagné petis ke oni remetu tion en la statuton de Sat.
Kai do kukeritz ankaŭ tradukis kaj verkis diversajn artikolojn ankaŭ pri la situacio de la germana laborista klaso dum la ekonomia krizo de la dudeka jaro. Do inter la ĉeestanto de la kongreso mi diris ke estis ne nur satanoj, sed ankaŭ gastoj. Kaj iu kuriozaĵo estas ke la nura virino, kies nomo aperas en la protokolo, ne estis satanino, sed ĝuste gasto, do mi suspektas, sed ne estas 100% certa, ke temas pri tiu virino kiu nomiĝis Marie Riley, kiu venis el Londono, kaj do vi vidas ke ŝi intervenis por deturni ĉies atentemon per longa deklaracio pacifista, pretendante ke por mortigi militon sufiĉas rifuzi la soldatservon. Kaj tuj poste la kunsidprezidanto revolora interrompis ŝin kaj ne interrompis, sed kontraŭargumentis, kaj la afero finiĝis tiel. Do mi ne havis eblecon trovi aliajn spurojn ie ajn en la reto pri tiu virino, mi ne eĉ ne scias ĉu ŝi plu okupiĝis pri Esperanto, sed almenaŭ estas virino kiu intervenis dum la SAT-kongreso. Kaj do nun ni atingas fakte la grizan zonon, ke estas kelkaj homoj pri kiuj povas esti, ke ili ĉeestis en la kongreso, sed ne estas certe, ĉar ili ne intervenis aŭ iliaj intervenoj ne estas registritaj en la protokolo. Kaj do mi ĉi tie elstarigas la vizaĝon de alia virino kiu aperas sur la kongresfoto, do estas du edzinoj kaj tiuj du izolitaj virinoj, do la pacistojno certe ĉeestis, kaj pri la dua, do mia supozo estas ke temas pri Helmi Dresen. Kaj Helmi Dresen ĉiuokaze havas lokon inter fondintoj de SAT, ĉar ŝia matrikulo estas 34, kaj do ŝi estas grava interalie, ĉar do ŝi estis ankaŭ politike aktiva en Estonio, kaj interalie fariĝis urbestraranino de Tallinn dum la sovetia periodo komence de la dua mondmilito, kaj pro tio ankaŭ estis mortpafita de la nazioj. Sed en la tempo de la fondo de SAT ni havas tamen tiun skriban pruvon ke ŝi jam estis aktiva membro, pro tio ke ŝi tradukis el rusa gazeto Ŝangaja Vivo, tiun nekrologon pri Vadim Stopani, kiu fakte estis anarkista komunisto el Rusio, kiu venis al Ĉinio por vivigi la tiean laboristan movadon, kaj mortis fakte en Ĉinio, ĉar li decidis memmortigi sin. Kaj estis artikolo pri li en la lasta senatieca revuo, do mi instigas vin legi tiun artikolon, kaj do vi vidas ke kvankam li mortis en marto 1921, do teorie kelkajn monatojn antaŭ la fondo de SAT, li tamen estis konsiderata kiel unu inter la anoj de SAT, pri kiuj la pioniroj tre kalkulis por vivigi la SAT-movadon en Oriento. Kaj do por fini, mi mencios la nomon de alia homo kiu eble ankaŭ ĉeestis la kongreson, kvankam ne estas certe, do en la protokolo estas menciite ke estis iu pri Hungario, sed ne scias ĉu temas pri li, sed almenaŭ li estis inter la fruaj aliĝintoj kun matrikolo 29. Temas pri Ralph Rudjamo Bonesper, kiu fakte estis unue laborista aktivulo en Hungario, li partoprenis en la soveta Hungario en 1919, kaj jam en 1921 ŝajne li fuĝis unue al Eŭropo kaj poste al Usono. En Usono li estis vere tre grava satano, li fakte fondis la nordamerikan leaon de SAT, kaj ankaŭ dum la dua mondmilito ĉifoje li estis tiu kiu organizis la ekspedadon de nutraĵpakaĵoj el Usono al orienteŭropaj esperantistoj kaj ankaŭ en Japanio. Do inter februaro 49 kaj 49. Kaj vi vidas ke la nombro de senditaj pakaĵoj estas sufiĉe imponaj. Se vi volas legi pli pri tio, vidu la artikolon de Ulrich Linz en la retejo Militrakonto.
Kai mi povas emfazi ke ĉi tie oni vidas ke sur unu el la sendnotaj pakoj fakte estas skribite sennaciulo. Do inter la diversaj gazetoj kiujn li sendis, kaj ĝuste li sendis tiun gazeton sennaciulo al kamaradoj en Osako, de kie ni ricevis kandidatiĝproponon por la SAT-kongreso en 2023, do ni vidas ke la pasinteco kaj la estonteco sin retrovas. Kaj mi ankaŭ kaptas la okazon por emfazi ke tiuj silentaj kongresanoj estas gravaj homoj, ĉar eĉ se ili silentas dum unu momento, povas esti ke post kelkaj jaroj estos ili kiuj estos motoroj en la vivo de la socio. Do por konkludi, mi volas kapti la okazon danki al niaj pioniroj kiuj ebligis ke ni nun kunvenu. Dankon al vi por la aŭskultado, kaj se vi havas demandojn, mi volonte provos respondi ilin, kaj mi aldonis kiel konkludan vorton la lasta frazo de la protokolo. Vi vidas, la satanoj disiĝas kontente, tamen antaŭ la pordo unua danĝero ilin minacas, oni ilin fotografas. Do, dankon pro via atento. Dankon, Pinko, kaj gratulon. Mi deziras demandi ĉu la pakaĵoj senditaj de ĉi lasta kongresano estis precipe nutraĵpakaĵoj aŭ eble intelektaj nutraĵpakaĵoj. Ĉu temis pri manĝaĵoj aŭ pri revuoj? Ŝajnas ke estis ambaŭ. Tio kion ni vidas estas klare intelektaj nutraĵpakaĵoj, ĉar estis gazetoj sur la foto, sed mi pensas ke ankaŭ estis nutraĵpakaĵoj senditaj. Kaj fakte en la historio de SAT oni ankaŭ mencias ke survoje al la kongreso la karavano en la jaroj 46 kaj 47 kaj 48 haltis ĉe la landlimo de Germanio, ĉar en tiu tempo la germanoj ne rajtis moviĝi, kaj ĝuste ankaŭ tio estis okazo por transdoni nutraĵojn al la kamaradoj de la landoj kiuj estis venkitaj dum la milito kaj sekve suferis malsaton. Vinko, ĉu vi ne pensis pri eble verki libreton bazita sur tiu ĉi prelego kaj via esploro, ĉar pensas ke estas tre interesa kaj taŭga koni niajn pionirojn kaj kiel vi diris, kion ili faris poste. Vidi ankaŭ la bildojn, eble vi havas aliajn ekzemplojn de tiu bildo. Estas ideo. Yes, do mi almenaŭ klopodos fari artikolon por Senacieca Revuo kaj vidos laŭ la amplekso kiel estas. Bone, se vi farus, mi aĉetus. Yes, ankaŭ. Dankon. Do mi vidas ke ankaŭ Ralph Dumain faris demandon ĉu la sendado al Hungario ĉesis en 49 pro la stalina subpremo. Pri tio mi ne kapablas precize respondi. Kion mi nur povas diri estas ke mi havis okazon trarigardi kelkajn adresarojn de la jaroj 50 kaj 60, kaj estas sufiĉe surprize, ĉar por tiuj landoj oni havas la bildon ke, kaj tio validas ankaŭ por Turgalio, etc. Oni havas la bildon ke tio estis faŝismaj aŭ komunismaj landoj en kiuj tute ne eblis agadi por SAT. Kaj tamen dum relative longa periodo estis homoj kiuj kuraĝis aperi en la adresaro sub sia propra adreso. Do estis kelkaj homoj tiutempe kiel Antonio Marco Botella en Hispanio, kiu aperis anonime, sed estis aliaj kiuj ne hezitis fakte montri sian nomon.
Ĉu estas aliaj demandoj aŭ komentoj? Do alikaze ni povas paŭzi dum kelkaj minutoj kaj poste Ŝana klarigos al ni pri la laborista movado en Portugalio. Ne vere, ci foje pri Vasco Gonçalves, sed Pardon, mi mismemoris. homo qui sentiariĝus. Yes. Estas kurioza tio kion vi komentis, ĉar pri Portugalio kaj la epoko ke fakte estis supremo kaj Esperanto estis ne malleĝa precize, sed instrui Esperanto ne estis malleĝa. Do ne nur pro politikaj kialoj, sed Esperanto mem ne estis vidita kun bonaj okuloj, ĉu ne? Kaj tamen estis sufiĉe aktiva periodo de SAT, ĉu ne? En Portugalio ĝuste tiutempe. Do Ŝana, eble vi haltigu la registrilon, ĉar ŝajnas ke mi ne plu rajtas fari tion nun. Kaj ni